GBK banjir. GBK banjir, GBK banjir. No, GBK jadi lautan air. Boneknya bisa berenang lewat air boneknya. Tiba-tiba normal. Di depan Senayan banjir parah banget, parah. Ada negara paling hari. Iya.